Bonsoir, je vais vous lire le dernier recueil de Mathias Vincenot, mon ami, le poète que je lis très souvent quand j'interviens. Voilà, son dernier recueil s'appelle Une éternité provisoire. Je vais vous le montrer. C'est magnifique. Et on va le découvrir ensemble. Je vais vous annoncer chaque titre et après je lirai le poème. Le premier s'appelle J'écris. J'écris pour la liberté de dire et contre la facilité de la pensée qui se rassure. J'écris pour un murmure dans le tumulte organisé, pour un rêve plus ou moins lucide, pour ne pas me tromper de monde, pour ne pas me tromper de vie, pour l'idéal entrevu. J'écris pour la beauté des choses, pour livrer les fissures et creuser le sillon en espérant m'être fidèle et que l'enfance est éternelle. L'intime à mi-temps. Connaît-on l'intime? Attends. Suit-on vraiment ce qui s'enfuit, toujours plus ou moins malgré nous? Sait-on vraiment ce qui s'enfuit? Dis, où place-t-on nos tabous? J'ai des idées à déconstruire, des constructions à démolir. Que casserai-je d'aujourd'hui? Le faudra-t-il et le saurai-je? Quand les habitudes déposent un peu de neige sur les roses, l'intime lutte avec lui-même. Quand on nous dit de rester soi, avec lequel? À quel moment? Que subsistera de nos heures? Si je réponds à ces questions, préserverai-je mon bonheur? Regardez la mer. Je finirai peut-être un jour seul, sur un banc, à regarder la mer, malgré les mouettes toujours imbéciles qui ne comprennent rien. Je crois que tous mes rêves devenus impossibles seront simplement à léguer aux gamins qui n'en voudront pas et s'en construiront d'autres en tout point identiques. La nouveauté n'est rien qu'éternel recyclage et rejet systémique, parfois. Alors j'aurai le temps et plus grand chose à faire et je repenserai à tous ceux qui m'ont fait, à celles qui ont compté, qui ne le savaient pas, ou bien qui le savaient. Je finirai peut-être par combler le silence d'histoires singulières que je m'inventerai pour oublier la mer qui emporte, implacable, d'autres rêves flottants, toujours un peu fragiles, comme le sont nos vies. Le contour de mes rêves. Je voudrais toucher le contour de mes rêves, comme on le fait parfois, mais difficilement. De lèvres aimées dans le jour finissant, comment délimiter le désir d'un instant? J'aimerais par moments juste les attraper, les prolonger aussi, ou connaître un peu mieux ce qui malaxe à leur manière de la notion du temps. Je voudrais toucher le contour de mes rêves qui savent, au matin, se laisser oublier. Tant qu'ils reviennent, rien n'est désespéré. Un jour, ils s'enfuiront. Je fuirai avec eux. Je ne le saurai pas. À travers la fenêtre. À travers la fenêtre, je vois en un instant la rivière en salpêtre et la terre en chien-dent. Puis, je m'enfuis d'un coup en l'ouvrant jusqu'au bout de quelques univers. Vraiment, c'est pas si grand. Était-ce la rivière ou mon réveil brumeux qui remplit les mystères d'un air trop audacieux? Je crois, pour le savoir. Je ne donnerai rien, même pas l'univers, mon cœur, à la rigueur, selon le cours du temps.
Traversant la fenêtre en jetant mes brouillons, j'y gagnerais peut-être un peu moins de bouillon. Si je devais le boire pour mieux ne pas y croire, me voyant dans le verre avec mes hypothèques sur le discernement, mais ne discernant pas la trace de mes pas, je chercherai l'amour. Comme on le fait toujours, ce sera sur le fil d'une chanson d'avril où le printemps est faux. Parfois, on se tutoie avant de se parler. Un jour, on perd, on passe en éclusant l'espace d'une bribe d'audace et quelques ambitions. J'oublierai ma fenêtre en tentant d'éviter les rêves au rabais. J'irai à travers les forêts retrouver la fontaine, y croisant des reflets, m'étonnant d'un visage. Je me retournerai, je reviendrai du large, j'aurai l'éternité. Le temps d'une journée, ou moins, mais peu importe. Alors nous irons dans les champs, intime lieu commun. Le moment opportun ne demeure qu'à peine. Les moments importants trop vite s'évaporent. Mais le pied dans la porte, je les rattraperai le temps de la balade. Et puis, dans ma tendre escapade, je serai rajeuni. J'aurai encore envie de vélo dans les airs, de ruisseaux infinis et de pauses champêtres. En fait, il n'y aura ni chien-dent, ni salpêtre, mais juste une fenêtre. Et moi, peut-être. Poème de déconfinement progressif. Ça vous parle? Qu'on se touche, on se tue. C'est possible. Nous qui nous étions crus invincibles, prenons-nous la main, mais de loin. Nous ferons l'amour au plus tard dans 14 jours. Mais avant tout ça, on fait quoi? Et pour prendre un verre, c'est chez toi. Si tu as 2 mètres de couloir, moi j'en ai pas. Mon espoir est de nous savoir loin des foules. Mais si mon nez coule, je repars. Ça va un peu vite, je le sais. Mais viens, on se quitte. C'est réglé. On est seul au monde dans la rue sur 1 kilomètre tout au plus. Si tu me souris, préviens-moi. Mais pour plus que ça, on oublie, comme des euros à l'envers, devinant nos peaux ou nos travers. Nous nous aimerons à distance réglementaire. Quelque chose m'échappe. Quelque chose m'échappe lorsque je m'enfuis. Quand le temps se dilue et qu'il rebat les cartes, qu'il ne subsiste rien des mots qui se formaient au moment de l'envol. Quelque chose de moi, mes perceptions sans doute, mes torrents intérieurs domptés ou débordants sont décalés d'un coup. Tout se rassemble alors et la vie s'évapore momentanément. J'en ai écrit des livres dans cet espace-temps. Fille ou garçon, ça parle à certains, je crois. Il sera le plus beau du monde parce qu'il illuminera l'éternité d'une seconde. Elle sera reine ou avocate, mécanicienne ou acrobate, éclaireuse de mapmonde ou générale de cinéma. Tu feras des rêves plus grands que la colline des enfants et tu les réaliseras. Je te lirai des histoires en écoutant tes silences, toi qui sauras vivre au présent. Tu m'apprendras la simple chance d'être là. Il sera danseur, musicien ou poète comme papa. Il deviendra peut-être artiste ou acrobate ou alpiniste, cultivateur de chocolat, dessinateur ou bien dentiste. Même si tu aimes le sport, je ne t'en voudrais pas vraiment, c'est l'influence de maman. Vous ferez du basket ensemble et je compterai les paniers. Si jamais tu me ressembles, tu les mettras de côté. Et peut-être, si ça se trouve, qu'il ira au musée du Louvre les jours où il fera soleil ou qu'elle aimera les groseilles. Tu vois, tu ressemblais à ça. Si maman te fait des misères, viens dans les jupes de ton père. Et plus tard, quand tu seras grande, on votera François Hollande. Même s'il ne se présente pas.
En cas de problème à l'école, mon pacifisme en souffrira, mais il n'en aura pas deux fois. Si elle a des idées bizarres, qu'on ne lui gâche pas ses rêves, qu'elle continue à y croire. Nous serons champions en bêtises. Nous nous en apprendrons aussi. Je te chanterai des chansons pas bien, mais tu feras semblant, en ajustant tes vocalises, de les aimer sans condition. Si elle aime les papillons, j'en déciderai de nouveau. Mais en cas de cœur d'artichaut, afin de se méfier très tôt des pelles des petits garçons, je lui dirai l'utilité de savoir manier le râteau. Vois la beauté en toute chose, et ne réduis pas ton sourire si plus tard c'est ta vigilance qui sauvera ce qui peut l'être de la société des fâcheux. Rien n'aura plus d'importance que le bonheur dans tes yeux. Un rêve en moi. Permettez, je vais juste prendre une petite gorgée d'eau. Un rêve en moi. Je porte un rêve en moi, dont je ne dirai rien. Je ne suis pas le seul à m'étonner des rêves quand personne n'y croit. Ils passent le chemin à la débroussailleuse. Tout semble dégagé. L'horizon, même à peine, ça reste l'horizon. L'existence en résulte, sans doute. Ce que nous en faisons, nous le devons aux rêves qui ne servent à rien, qu'à ouvrir le chemin. Pour un air de guitare. Pour un air de guitare que l'on joue sous la lune, je balayerai l'écume qui enferme et sépare. J'échangerai le toc d'un rebelle en carton contre un vieux morceau rock et quelques illusions. Je me ferai rebelle à l'écorce des brumes pour un ami fidèle et 2 ou 3 chansons. 7, comme le chiffre. C'est un moment qui s'éternise. C'est une histoire et c'est encore presque rien comparé aux douleurs du monde. Cette année mise entre nos corps, comme s'éteint sensiblement tout le sensible de l'avant, l'amour s'est tu sans le savoir. Était-ce bien le hasard qui met l'amour dans les histoires? C'est qu'on en croit. C'est encore un 7 et match, ne matchant plus. Cette année mise entre nos mots qui nous disaient qu'on s'aimerait, c'était un rêve dans l'immensité du monde. Mais une année suffit à transformer les atmosphères et le parfum de l'air. Malgré cette année, c'était nous d'hier à demain, malgré tout. Dans une boule à neige. Nous nous réfugierons dans une boule à neige. Parfois, ça fait du bien. Quand le monde est petit, nous abandonnerons nos pudeurs solitaires en soulageant nos vies. Ensemble et 3 fois rien, je veux bien le bonheur, s'il n'est qu'à ce prix. Dans notre boule à neige, nous aimerons l'hiver qui ne donne pas froid, qui ne fait pas de bruit. Nous nous réfugierons dans une boule à neige, en agitant nos rêves, en y croyant aussi, et nous décollerons simplement de la terre en savourant la nuit. L'illusion sera brève, près de la tour Eiffel, quand l'enfance est ici. Dans notre boule à neige, nous aimerons l'hiver, qui ne donne pas froid, qui ne fait pas un bruit. Et nous nous blottirons dans cette boule à neige tout près du Moulin Rouge, Sacré-Cœur, nous aussi. De nous être laissés emporter par la vie qui connaît le mystère de l'univers qui bouge, qu'on serre dans la main pour s'en aller sans bruit. Si nous nous séparons, nous nous séparerons pour ne pas nous éteindre, pour ne pas que s'étreindre vire à l'obligation. Nous nous supposerons des interprétations de nos comportements, mais nous éviterons de salir le passé par nos emportements.
Nous nous séparerons pour tant de passions tristes et si peu de raisons. Mais restons optimistes. Nous nous épargnerons les sales injustices des mots qui nous dépassent, qui abîment, qui cassent tout ce que nous aimions. Nous nous séparerons par un jour si tranquille, indifférent à nous, que nous épargnerons l'épanchement des cœurs dans les pleurs sur nos joues, aux aveugles autour, dans la ville vautour si semblable à 10 000. Nous nous séparerons pour des broutilles comme tant de séparations. On n'espère pas quand même. Hein. Nos ombres qui s'accordent. Nos ombres qui s'accordent. Et le rivage au loin, notre vie sur 6 cordes que nous joue ce gamin, la force de l'élan des débuts enflammés, tout ce qu'on laisse en plan pour un mot murmuré. Et ce jour de soleil comme un cliché témoin, une botte de foin, le pays des merveilles. Le banal qui s'enchante et ce qui nous transperce à mesure qu'on s'absente d'un quotidien qui blesse. À l'orée du chemin, sans rien connaître encore des secrets de l'aurore, ni de l'ère de demain, que ça dure ou pas, c'est éternel. Tu verras. Les résidences fleurs. Les fleurs ne sont que dans les noms, faussement sympathiques, de ces résidences trop blêmes qui sentent l'encaustique. La voix au perché pour parler à ceux qui végètent à l'écart du monde dont il ne reste que la télévision pour le refléter vaguement. Il faut manger, comme les poules et les prisonniers à 18 heures, à peine dépassées. Pour s'occuper, compter sur sa vie intérieure, imaginer un autre ailleurs, et espérer que le temps passe un peu moins lentement. Avant, ils se sentaient, ils se savaient vivants. Ici, l'horizon est la nuit qui les engloutira, qui commence déjà. Si la carcasse a du mal, le cœur est sauf et saigne à en crever. Parfois, elle se demande s'ils sont vraiment là, quand, dans les voix artificielles faussement enjouées, ils perçoivent la lassitude mécanique des employés de la maison Fleur dans le silence définitif des abandons plus ou moins obligés. On n'est pas là pour se faire couronner. On n'est pas là pour se faire couronner, mais pour 1 ou 2 bières, s'il vous plaît. Pour un peu de banal suspendu, le soleil, les visages, c'est foutu. Car ça change. Ça change quand tout le monde doit rester chez soi. Ça fait du mal à la République telle qu'on la connaît. On a besoin de ne plus se toucher, de ne plus s'embrasser, s'encastrer, se lécher pour préserver la santé publique. De ne plus se parler de trop près, sauf dans les cas d'urgence atomique. C'est comme ça qu'on sera sauvé. Attention aux crises de panique, aux arrivées de dépression frontale, comme aux catastrophes conjugales. On apprend quelques mots, confiné, chloroquine. On dit non, et puis oui, et puis non. Et j'ai même essayé l'estragale. On a connu de nouveaux visages, Véran, Raoult, Salomon. Défilé télévisé, un printemps plein d'images. Le temps ne passe pas vite. La preuve, on a vu blanchir la barbe d'Édouard Philippe. Qui dit oui, qui dit non, qui dit on ne sait pas. Ce qui était inutile en mars devient indispensable. Restez chez vous, sauf pour aller voter. Dans un film, on en ferait des farces, mais c'est d'une tristesse incroyable.
On viendra pour la fête, mon pote, mais un peu plus tard. La raison est très simple, on ne voudrait pas crever. Mais bientôt nous irons vers la vie, on en boira des bières, mais peut-être masquées. On n'est pas là pour se faire couronner. Ce qui existe, existera. Ce qui existe, existera. Ce qu'on a fait, on le fera, ici ou là. Les mots à dire, pour ne pas qu'ils restent collés au bord de la gorge à jamais. Nous les ferons sortir, car tout continue, forcément. Il suffit de garder vivant ce qui vaut plus que notre écorce. Tout ce que nous faisons de nous donnera une éternité à ce que nous demeurerons dans d'autres existences qui nous prolongeront. Un jour, je te dirai. Un jour, je te dirai qu'on t'a aimé très tôt, bien avant que tu viennes, avant les premiers mots. Un jour, je te dirai qu'avant que tu chantonnes, j'en faisais des tonnes, à t'attendre déjà. Un jour, je te dirai que tout avait changé dès l'instant qu'on a su que tu arriverais, que tu déplacerais notre centre de gravité. Je te dirai que rien n'altérera ce lien, qui s'arrimait déjà. Si j'en faisais des tonnes, ce n'était pas assez. Un jour, je te dirai que pour toute ma vie, même très au-delà, je veillerai sur toi, où que tu sois, d'où que je sois. Car rien n'est vraiment sûr à part toi. Sur une aire d'autoroute, c'est comme une oasis entre les bruits, les chants et le simple délice d'être ici et pas vraiment, à côté des voitures, du tumulte du temps. J'aime que le futur ne soit plus un tourment. Du jambon, pas très blanc, dans mon vague sandwich, moi qui aime le kitsch, je suis servi, souvent. À Noël, les guirlandes en papier abîmé ont les couleurs passées du croissant aux amandes. Avant de repartir, dans ma réalité, je capture un sourire aussi vite qu'oublié. J'y vois loin, l'horizon. Si j'imagine, un peu. Une chanson d'amour. Quand le ciel tombera sur nos têtes, que la fête sera finie depuis belle lurette, il ne restera presque rien, quelques mots d'un refrain, d'une chanson d'amour d'un jour. Quand un mot blessera le chemin, que tout sonnera faux dans ce qu'on pensait ce matin, il ne restera plus grand-chose des pétales de rose d'une chanson d'amour d'un jour. Quand l'hiver sera là, pour longtemps, et qu'on se blottira contre ce qu'on rêvait avant, il ne restera que nos yeux pour pleurer plus qu'un peu une chanson d'amour d'un jour. Quand nous nous confierons au silence, que rien ne tournera rond, ni les mots, ni la vie, ni l'absence, il restera l'envie d'écrire en une nuit une chanson d'amour d'un jour. Faire la paix. Faire la paix, d'accord, mais pas avec les marchands de mort. Pas avec les hooligans hystériques. Pas avec toi qui m'as piqué du fric. Pas avec les briseurs de rêves, ni les assassins d'enfance. Pas avec les orfèvres en désespérance. Je tolérerai le facteur qui ne sonne pas à ma porte et met mon colis à la poste. Même à cet être évaporé qui pense toujours à côté. Mais pas les guerriers permanents, les fanatiques prêts à tout, pratiquant l'embrigadement pour mettre la vie sous écrou. Faire la paix, d'accord, mais pas avec le chien des voisins qui m'aboie dessus le matin,
ni avec ma boulangère quand je dis baguette ne me donne pas l'ordinaire. Pas avec les suspicieux, les ronchonchons, les scrogneux. Faire la paix, d'accord, mais pas avec eux, qui, sans limite, répandent l'immonde dont la bête toujours se transforme. Faire la paix, d'accord, mais pas avec tout le monde. Quand il ne reste rien, quand il ne reste rien, il subsiste les mots, ne pouvant pas toujours grand-chose, tentant d'apprivoiser parfois la réalité irréelle et le ciel par-dessus les toits au paradoxe éternel dans le tumulte de soi. Petite gorgée d'eau. J'espère que vous êtes toujours là. En tout cas, c'est magnifique. Merci Mathias de m'avoir confié ça. Philippe F. Il est mort, je ne sais pas comment. Où? Je le sais à peine. C'est un ami d'enfance ressurgi au hasard de l'être retrouvé un jour de rangement. Je le portais en moi quelque part, je le sais. L'école et puis après le départ en province. Il revenait très peu, mais à chaque retour nous repartions, enfants. Et le temps rétrécit et se dilue de même. Alors la vie nous prend et tout file soudain, et quand on se retourne, parfois, on ne voit rien. Je savais à l'époque, et ne voulais pas voir. Je ne pouvais pas voir ce qu'il ne montrait pas, que j'imaginais provisoire. Ce jour de février, les lettres m'ont mené jusqu'à lui. L'envie de le revoir, repartir au hasard, en enfance, un moment. Alors j'ai eu envie d'utiliser ce qui nous permet de trouver ce qu'on ne cherche pas. Et puis, je l'ai cherché. Le moteur a fumé. Un faire-part, déjà vieux de plus de 15 ans, et lui, juste 25. Et moi qui l'ignorais, moi qui l'avais revu quelques années à peine plus tôt. Y a-t-il un moment pour construire un tombeau? Pas là, pour ça. On est ici, là-bas, ailleurs, partout perdu. On n'était pas là pour ça. On n'avait rien prévu, rien pris, compris, rien mis. De nos bonheurs, au revers de nos vies, on craignait l'inconnu si fort, si dru, qu'encore on crut à tort que ce n'était que rien, presque rien ou pas loin, pas là pour ça. Certains plus là pour ça, pour un éclat reçu, pour un baiser perdu, on ne veut plus pareil. On ne sait plus ce qui n'est pas pareil. Dans ce nouveau réveil où les dangers sont à côté, mais là, ils sont parfois en nous. On se méfie partout. Gardons quand même l'envie d'avoir au fond la chaleur et la joie et le feu et la vie, l'espoir, des mains qu'on tend, qu'on prend, des bras pour enlacer toujours. Ça reviendra un jour. C'est lancé. C'est en écho à Jeunesse d'André Chédid. Il faudra s'élancer dans un élan plus doux et ne rien dégrader par les mots, dans les mots, pas même soi-même. Tant d'ombres éclaircies, tant d'autres recréées. Si nous savons encore pleurer, nous saurons saisir aussi le monde, sentir ses pulsations, avoir pour utopie que le fatras ne mène jamais au fracas. Rêver encore, rêver surtout, quel que soit le moment.
et ne pas rejeter l'inutile, le vent, à l'échelle du monde, la jeunesse partie. Refuser de croire au plus profond des songes à ce qui n'est rien qu'un magnifique mensonge. Tu seras ma princesse, mais aussi mon chevalier, ma fille, car il n'y a pas de raison. Tu auras tes audaces, tes envies, tes goûts, quoi que j'en dise, et tu suivras tes chemins. J'inventerai des solutions à tous tes petits soucis. Pour les gros, je prendrai ta main. Et nous les enverrons si loin, ta mère et moi, que jamais plus ils ne donneront de chagrin. En tout cas, nous ferons au mieux, même si tu ne le sais pas, pour protéger tes illusions. Si tu aimes les sports de brute où quelques abrutis s'insultent, il faudra bien que je m'y fasse. Je t'espérerai délicate sur cette tête bien trop plate où tes chutes me feront mal. Chaque fois qu'en viendra décembre, le Père Noël pourra descendre. Tu ne le verras jamais, car il aura mis, je le sais, de la poussière d'étoiles sur tes rêves ensoleillés. On entend que l'enfance passe. Je n'y ai jamais vraiment cru. Quand tu le voudras, on en parle. Entre le cœur et la raison, je ne ferai plus attention. Tu chasseras le superflu. Dans ta maison de poupée, si tu le veux, tu pourras loger quelques petits soldats. Alors ils s'y reposeront dans leur bataille harassante, dans tes rires au chocolat. Tu mettras du rose, du jaune, du bleu, toutes les couleurs, si tu veux, qui ne t'enfermeront pas. Nous tenterons de te transmettre l'essentielle liberté d'être. Car c'est la vie qui te fera. Tout ramène. Tout ramène à un quai, au baiser sous la pluie, au conte des étoiles en plein cœur de la nuit. Tout ramène au chagrin de la fin des mois d'août. Tout ramène après tout au quotidien. Tout ramène aux histoires, il était une fois, et puis... Mais ce n'est pas si mal de rêver un demain banal. Je veux que rien n'empêche rien. Je veux que rien n'empêche rien des sentiments souvent provisoires, ni des belles histoires dans les rêves sereins. Je veux que rien n'empêche rien, ni les ombres, ni les creux, ni ce qui touche, ni ce que cachent les baisers presque sur la bouche, ni les songes semblant si loin. Et que la vie soit ouverte à une possibilité d'un frisson qui s'évapore seulement après avoir fait son chemin. Je veux que tout soit dit quand les regards s'en mêlent, et réconcilier le réel avec les espoirs de la nuit. Que les doutes soient dissipés comme nous quand nous avions l'âge. Puissions-nous avoir le courage de ne pas les affronter. Le titre du recueil, Une éternité provisoire. Hier et demain, le jour et la nuit, le chant des rivières, les petits bonheurs et les grands aussi, les boules au cœur et sa part sensible, le trop de prudence, le chant des possibles, et les fleurs des prés, les gouttes de pluie, et l'instant d'après, les heures qui passent et le brouhaha des incertitudes, les journées trop grises, les obligations, les passions filantes, et quelques attentes et quelques méprises dans nos enthousiasmes, à mieux niveler le cœur dans l'espace, le quotidien. Ce que fait le poids de nos habitudes et le refrain doux sur nos infortunes, le moment des choix et des discordances, le temps d'une danse infinie dans ces moments-là. Ça s'enfuit. Jardin public.
Des jeux de ballon, des parents qui courent après leurs enfants, qui rigolent et caracolent vers les fontaines, y trempant le bout de leurs doigts, rêvant au bateau et peut-être un peu aux sirènes déjà. Des amoureux qui se bécotent sur ces bancs depuis tant d'années. Parfois quelqu'un qui tricote. Bientôt la saison des bonnets. Il y a des rêves qui volent, c'est le propre de ces jardins où les désespoirs sont polis. Des lectrices sur des serviettes qui se trouvent bien loin de nous. Et un homme chic qui s'apprête pour son premier rendez-vous. Il y a des bonbons qui collent alors que passe un souvenir et qu'ils fondront conjointement. Des affairistes, affairés, absorbés par leur téléphone. Fabulistes, affabulés par l'estime de leur personne. Il fait beau depuis quelques jours. Le marchand de glace est content et ceux qui rêvent de l'amour continueront leur mal aux dents. Il y a pour chaque horizon des repères imaginaires. Et puis, il y a moi, un con qui court. Notre vie d'avant. Sur nos écrans, souvent, il arrive de voir des images d'un temps désormais révolu de façon plus ou moins provisoire, où l'on pouvait encore oublier la force qu'un quotidien banal donnait à nos vies, dont le minuscule construisait nos chemins et colmatait les brèches de notre vie d'avant. À nous serrer la main lorsque l'on se salue, à nous féliciter avec une accolade, à refaire le monde ensemble, dans un rade, nous enlacer encore dans la douceur d'un soir, et puis recommencer dans le temps accessoire de notre vie d'avant. Inventer des soleils dans des yeux entr'ouverts, croire en l'éternité de notre liberté, où tout allait de soi, nous nous illusionnions. Mais ça faisait du bien. Maintenant, nous savons. Et si nous demandons l'impossible, c'est de retrouver les possibles de notre vie d'avant. C'est bien ça. Les inconnus du temps. Les nénuphars pleurent, les nénufleurs parlent, et j'écume les jours. Il y a tant d'inconnus, mais pas d'inconnus qui passent, ce sont les inconnus du temps. Avec lui, tout s'efface. Les inconnus aussi, on le savait déjà. Et c'est moins palpitant que n'importe quoi les ravins d'enfer près de soi. À la pêche des cœurs, comment aller? Ce serait trop douleur. Le coco ne s'est pas envolé, il prend comme au lasso. Au joyeux boucher, j'en appelle. Passez le virus à la truelle pour le voir déserter. Je vendrai le mouron au marchand de canons ou je le jetterai pour ne plus y penser. Dans le monde idéal d'un nouveau quotidien au chômage, mais vivant, systématiquement, nous oublierons les emmerdements. Plus tard. On me dit que plus tard, il faudra t'engueuler. Je ne sais pas comment, mais je vais essayer. Un peu d'entraînement et tout est joué. Si j'essaie sur maman, elle ne va pas vouloir, bien sûr, je la comprends, et je vais m'en vouloir. Pas sur tes grands-parents, ça ne se fait pas. Je ne sais pas vraiment pourquoi je ferais ça. Je n'ai pas tant d'idées. Il me faut réfléchir, mais le temps va passer, et toi, tu vas grandir. On me dit que plus tard, il faudra t'engueuler. Oui, mais c'est quand? Plus tard. Il faudrait préciser. Sur tes oncles, peut-être? Je ne vois pas pourquoi. Si je suis un peu bête, je le ferai sur moi. Quand je fronce les yeux avec autorité, toi tu plisses les yeux, ça te fait rigoler. Ton regard qui s'irise avec intensité. Aux petites bêtises, je crois, c'est pas gagné.
On me dit que plus tard il faudra t'engueuler. J'y penserai plus tard, quand plus tard va passer. L'audimat monte, hein? Oui, ça augmente. Combien de parts de marché jusqu'à maintenant? Ce ballon d'espoir lancé. Que la vie soit ce ballon d'espoir lancé, parfois se perdant, où l'on ne voit plus rien qui apparaît soudain sans raison apparente, sans être autorisé. Et que tout soit vivant, comme volé au vent avant que soit vendue la valeur de l'argent. Que le bonheur s'accroche, que la beauté persiste, loin des haines recuites par les réseaux soucieux de crachats et de boue. Ceux pour qui le futur devient une hypothèse savent bien la valeur de l'instant. Sachons goûter le vent et la banalité du quotidien qui file, de nos joies provisoires qu'on ne soupçonnait pas, avant qu'elles s'échappent de la parenthèse. Prêtons-nous la joue et chantons ensemble le bonheur d'être là. Eh oui, on est vivant. Écho d'amis. Gustave a bien du malheur, mais Johnny se fait à l'idée et se met à traîner comme Charles, qui l'attend. Gustave lui dit souvent « Assieds-toi, Charles, et lis ». Mais Charles aime le foot où Gustave s'ennuie. Quand ils jouent entre amis, chacun a sa méthode. En observant, Émilie marche, Marianne et Denis courent, en transpirant, Alain sent fort. Et David tombe un peu douillet. Gustave ne fait rien, juste engoncé dans sa déprime que personne ne voit. Et seul, Bobby la pointe. À un moment donné, Charles met au défi cette bande d'amis. Vous n'êtes pas capable de marquer de dos. Lionel dit j'ose pas. Mais Philippe le fait. Gustave essaie, il y arrive, c'est bizarre et c'est rare. Il sourit comme rarement. Petit répit dans sa dérive. Soudain un cri. Bravo Nelson moins fort. Et c'est Bobby. Tom, qui voudrait du poisson, propose d'aller pêcher mais ne connaît pas bien. Alain dit qu'il y a des barrières. Céline ne sait pas trop, elle cause à Simon, qui s'écrie « Vous voulez ?» David répond « Bah oui !» Et c'est parti. Tous se mettent d'accord pour demain. Le lieu, Claude Lemel, car il en connaît un. Le lendemain matin, la canne sur le dos, parvenant à l'étang, rigolard, insouciant, il s'assoit. C'est Thierry qui a défi la pêche. Bientôt sa mort, ça y est. Anne pêche un brochet, puis Éric, c'est extraordinaire, voit passer rarissime une anguille, un thon. S'attardant sur l'anguille, laisse filer le thon. Pierre, qui a tout vu, s'enthousiasme d'un coup. Pour l'anguille, c'est par où? C'est alors que John biaise, mais ne sait pas du tout. Le temps passe, il faudrait peut-être bien manger. Béatrice à la dalle. Michel sort le ricard, c'est tout ce qu'il a pris. Cécile boit quand même, et Jean-Claude est bourré. Alors Gustave dit « Fini la pause, allons donc au village ». Le chemin est étroit, alors il s'en amuse. Gérard crie « Deux par deux, évitez les écluses !» Se mettant en chemin, Hélène s'égare à côté de ses pompes. Comme à chaque fois, Daniel la remet sur la voie. Et ça la fait sourire. Tous un peu fatigués, déjà Nathalie bâille et quelques-uns s'agacent. Marcel n'a pas pris son sac. Prévois en amont, Marcel. Arrivant au village, il voit Pascal au bistrot et s'assoit en terrasse. Discutant de leur vie, Anne se raconte un peu. Jackie, je l'indiffère. Il parle toujours à Jean-Luc. Elle croit que Jean-Luc la hait. Et le tien d'Olivier, mais ça étonne Pierre. Tu sais bien qu'Olivier n'est pas fort pour les sentiments compliqués. Elle en parlait hier à Patricia, mais souvent Patricia casse. Elle a quitté Michel parce qu'il picolit.
Allez, venez chez moi, on fait des crêpes. C'est David qui propose. Anne sourit. D'accord, mais pas toi, tu fais toujours des grumeaux. Ils s'assoient tous, et c'est joyeux. La farine, Bernard l'apporte. David dit, je vous signale qu'il y a un grumeau. Ce n'est pas grave. Julien le perce. Jean-Jacques, debout, retourne les crêpes. Bientôt, le matin se lève sur les toits. Besoin de rien. Envie de quoi? Les guinguettes de Marne. Qui se rappellera les guinguettes de Marne et les racontera d'un passé qui s'acharne avant d'être vaincu? Qui dira l'importance d'une simple rengaine, une fille abordée dans un bal, petit bal, un garçon lui sourit, ballotté lui aussi? Déjà le point commun d'un destin distendu dans le balancement des corps et des accordéons. Qui se rappellera les guinguettes de Marne, un nouveau patrimoine sur des photos jaunies, et les chanteurs des rues, les boléros, les valses, souvent jaunes ou bleues, et la douceur des slows qui ne seront jamais désuets, les petites histoires de 3 minutes 30, du peuple, de Paris ou d'un peu à côté. Le malheur, il l'avait connu, et la vie avant tout, la vie qui fredonnait. Qui dira l'importance des chansons populaires, inventant un moment, un amant, une amante, leur air universel, et ce qu'elle disait du temps en chassant les belles et les chanteurs des rues. Tant que je tiens debout, tant que je tiens debout, je marche. Tant que je suis vivant, je tourne autour de l'idée du bonheur en pensant que je la dessine. Tant que je tiens debout, j'ai peur d'avoir inventé des mirages et d'avoir cru en Mélusine. Je protège mes illusions qui serviront un jour ou l'autre à ceux qui les retrouveront. Tant que je tiens debout, je tente de ne pas plier, tomber, et de laisser la porte ouverte à l'inattendu, aux étoiles, au retour de rêves si mal oubliés. Tant que je tiens debout, j'essaie de maîtriser les heures imbéciles qui m'échappent. Il y a longtemps que je ne perds plus mon temps. J'ai tôt passé l'âge pour ça. Tant que je tiens debout, j'écoute un peu de la marge du monde, et je mets à distance les semeurs de petits chaos qui se nourrissent de l'écume. Tant que je tiens debout, je me dis, pourvu que ça dure. Et je regarde, j'aime, j'écris. Voilà, c'était une éternité provisoire. Et je ne sais pas si vous avez remarqué, mais ce recueil commence par j'écris et se termine par j'écris. Continue, Mathias, je serai toujours là pour toi. Et je te remercie de m'avoir demandé de lire ces textes, ces beaux poèmes qui touchent ta fille. On peut en parler peut-être parce que c'est merveilleux d'écrire pour sa fille comme ça. Sur le coronavirus, sur tous ces moments provisoires qu'on vit. Et on sent tellement qu'on est là pour un certain temps qui est vraiment très court, et de plus en plus court quand on approche du grand jour. Voilà. Bon, je vous embrasse, je ne sais pas qui est là ce soir, mais en tout cas, merci, merci, merci d'avoir été là. J'ai pris beaucoup de plaisir à lire tous ces textes pour vous. À très vite sur d'autres ondes. Voilà.